Morena ga o rialo, ga o rialo. Ke tla belaela jwang nna? Oh, Morena ga o rialo, ga o rialo. Ke tla belaela jwang nna? Asante mafungu ya zenge sasa. Vhone vho vha na riṋe vha ri tsireledza u bva hayani vha ri swikisa fhano hune ra khou ḓa u vhea zwo salaho zwa mukegulu. Tama uri vhone Yesu kha vha ri farise kha mushumo woṱhe, vha ri ṋee nungo dza u kona u shuma uri ri kone u shuma ri fhedze zwavhuḓi. Ndi khou livhuwa nga dzina ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo. Hai, nda ndi khou ṱoḓa tou bva zwiṱukuṱuku ndi kha ḓi shuma. Ee. Vha ḓo ri control. Vha ri vha ḓo ri control. Ee. Nikuambela sanitizer. Na, wewe wabunde. Ndi ḓo ṋea vhafunzi tshifhinga tshavho vha ita mushumo wa maanḓa. Ndi khou yo vhala ipfi ḽa Mudzimu hafhanoni na vhulalo vhu ḓo vha vhu tshi khou tsa musi ndi tshi khou vhala mafhungo haya. A khou wanala kha Muhuweleli chapter 12 ndi tshi khou yo vhala verse 7 fhedzi. I ri, Muvhili wa muthu u ḓo humela mavuni, muya wa humela ha Mudzimu we a u ṋea muthu. Muthu zwavhuḓi vhuḓi ndi ene muya, muthu ndi muya. Hezwi a muya. A bva kha muvhili hoyu, muthu u vha o ṱuwa, muthu u vha a si tsheo, hu vha ho sala body fhedzi. Zwino muvhili u humela mavuni, zwezwi zwine zwa khou itea, muvhili u khou ya mavuni he wa bva hone, muya wone wo no ṱuwa, a u tsheo hafha. Zwi amba zwori mukegulu vhone vhaṋe vho no ṱuwa, a si vhone havha vho no khou tsa. Ri vha ḓivha nga body, ri vha ḓivha nga muvhili, a ri vha ḓivhi muya. Muya a ri u vhoni, muya wo ṱuwa. Ndi zwine zwa khou itea hafhanoni, uri vhone vho ya ha Mudzimu. Roṱhe ri lavhelela zwenezwi kha matshilo ashu, uri ri vuḓe swika tshifhinga tsha fhungo tsha u wa humela mavuni. Ri khou sa ḓivha uri lini, mara tshikhathi tshi ḓo ḓa. Zwine zwa vha hone, zwine Mudzimu vha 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 tshi khou ṱoḓa kha riṋe, ndi zwa uri ri lugise hetshi tshifhinga tshi sathu swika, uri kana Yesu a vhuya ri kha ḓi tshila. Bivhili yashu ḓo hu pfi vhavhili vha ḓo vha vha khou sinda kha mupfuli muthihi, muṅwe a ṱuwa a sala. Zwino vhone vho sala vha ḓo tou pfi mini? Vha ḓo gidima na shango ḽashu, vha ṱoḓa na shango uri mashaka a tshe hone na, ngori vhaṅwe vha ḓo vha vho ṱuwa, vhone vho sala. Zwino uri vhone vha ṱuwe na vhaṅwe, ndi zwa uri vha funa u ita a uri vha shumele Mudzimu tshikhathi tshi sa ḓivha hone, muvhili na muya zwi sa thu fhambana. Ndi khou pfa ndi khou livhuwa Mudzimu nga Ro livhuwa vhafunzi vho tshimbidza tshipiḓa tsha mbulungo. Ri ḓo wana vha MTG vha tshi khou ita mushumo wavho hanengei phanḓa. Riṋe ro ḓo fhumula. A ri tendeli ri vhone uri vhana vha muthu vha khou kona muhumbulo woṱhe. Ri songo ḓala, a ri Ri songo ḓala, a ri lindele vhaṱanu vha ye vha vhuye, ri lindele ngo ralo ngo ralo. Ri sa ḓo social distance. Ndi vhaḽa vhaṅwe kha vha sendele vha bve phanḓa. Ri songo ḓa roṱhe khathihi. Na zwine na ina ine musi a ndi khou ṱoḓa u ḽi ita zwino a huna thendelo a ndi khou ṱoḓa u Shoni. Ah, na dzi a fhedza. Mushumo wa MTG ri ḓo isa zwipiḓa zwashu phanḓa, ri ḓo ḓi to dzhombola dzhombola fhaḽa na fhaḽa u ya nga ndaela ya vha muṱa ye vha ri laedzisa zwone. A si riṋe ro ṋewa ndaela ya uri ri dzhombole zwifhio zwipiḓa zwine vha muṱa vha khou zwi ṱoḓa. Ri ḓo humbela konanani na wekhe vha ḓe ngeno phanḓa, na konaho a vhe a hone hafha phanḓa. Konanani u yethe a konaho, kha vha ḓe ngeno phanḓa. Vhone vhaṋe vhaḓuhulu vha mufu vha ri vho ṋanga konanani uri a ḽi vhale tombo u eṱhe na afho vha tibule. Ndi hone Joshua a tshi vhidza vhaḽa vhanna vha 12 vhe a vha o vha khetha, a vha vhudza a ri, Dzhenani mulamboni wa Jorodani ni fhire phanḓa ha mbulungelo ya mulanga ya Muṋe washu Mudzimu waṋu. Muṅwe na muṅwe a hwale tombo nga shaḓa ḽawe, zwi tshi tevhedza mbalo ya matsinde a Vhaisraele. Matombo hayo a ḓo vha humbudza vhathu, a ḓo humbudza vhathu zwe Muṋe washu a ita misi i ḓaho. Arali vhana vhaṋu vha ni vhudzisa zwine aya matombo a amba, ni vha vhudze uri maḓi a mulambo wa Jorodani o litsha u ela musi mbulungelo ya mulanga ya Yehova i tshi wela mulambo. Matombo hayo a ḓo dzula a tshi humbudza Vhaisiraele zwe zwa itea hafhano. Hafha ro vhala mafhungo ane a tou vha mafhungo ane a sumbedza tshihumbudzo tsha tombo kana tsha matombo tshe tsha itea musi Joshua na Vhaisiraele vha tshi khou wela mulambo wa Jorodani, vha wela ho oma. Mbulungelo ya mulanga ya Mudzimu i tshi pfuka, maḓi a ita luvhondo ngei na ngei, zwa ita uri Vhaisiraele vha pfuke ho oma. Zwino Joshua a tshi khou pfa ndaela ine ya bva kha Mudzimu, a Mudzimu vha tshi khou vha amba uri kha u vheiwe matombo, hayo matombo a hone a ḓo vha tshihumbudzo, a ḓo vha tshiga u itela uri na vhana vhane vha kha ḓi ḓa vha kone u vhona. Vha tshi vhudzisa mbudziso vha vhudziwa uri hetshi ndi tshihumbudzo, ho vhuya ha itea hezwi. Zwino na tombo heḽi a khou tou khwinifhadziwa, kale ho vha tshi tou khokhiwa tshitombo, ha vha na miri ine ya shumisiwa ine heyi miri yo no nga mivhale na miṅwe ya vha i yone ye ya vha i tshi ita tshihumbudzo. Zwino zwa zwino zwo no khwinifhadzea ngauri thekhinoḽodzhi yo no aluwesa, zwi vho tou ṅwaliwa na madzina, zwi amba vhaḓuluḓulu henevho vha mukegulu vha ḓo kona u zwi vhona. A si hone hune ra tea u ḓa ra rabela hone, ri ḓo vha ri khou ḓiṱumanya na mimuya ine ya ḓo ri dina kha matshilo ashu, ya ri fha masamba na zwiṅwe zwithu. Zwino zwavhuḓi vhuḓi ndi uri vha ḓe vha ḽi kiḽine, vha ḽi kiḽine uri mililo i tshi vha hone hoi ḽi vha ḽo tsireledzea. Ndi khou pfa ndi tshi khou livhuwa Mudzimu, havho vha nga ita mushumo wa u tibula. Ndi khou livhuwa. Wa u vhala tombo. Ri ḓo vha elelwa ḓuvha ri tshi kovhela, ra elelwa mishumo yavho. Kha vha eḓele nga mulalo, nga vhana, vhaḓuhulu na mashaka. Ro livhuwa, o zwi dodombedza zwavhuḓi. Ri khou livhuwa na vhatibuli vha tombo. Ri ḓo fhirela kha tshipiḓa tsha phanḓa. Ri ḓo wana muimeleli wa Civic vha tshi khou amba nga muthu wavho, Vho Ligaraba. Ndo livhuwa mutshimbidza mushumo u fhiwa tshifhinga hetshinoni uri ndi vhe na maipfi. Ndo imela block ya Manini East. Tsho thoma ndi ḓo livhuwa Mudzimu vhe vha ri ṋea shothodzi heḽi ri songo humbula ra shuma hu sa fhisi zwithu zwi tshi khou tshimbila zwavhuḓi, ri khou zwi livhuwa hezwo. Ra livhuwa na vhathu vhoṱhe vho bubaho nga matsheloni mangafhangafha uri vha ḓe vha tikedze kha hoyu muthu washu. Nṋe ndo imelela muṱa wa Block M East, ri khou zwi livhuwa. Nyimele iyi ine vha khou i vhona ya ano maḓuvha, nṋe ndo ima hafha ndo imela muṱa wa Block M East u songo ḓaho nga nṱhani ha nyimele ya tshifhinga tshino. Ra ri ḓo vha ro ḓala roṱhe hafha ri khou tikedza mukegulu washu vhe ra tshila navho nga nḓila yavhuḓi. Ri khou zwi livhuwa nga maanḓa. Ndi ḓo dovha nda livhuwa vhaṱhangana vha block ya section C vho fhaṱaho muḓi hafha. Ndi uri ndi tshi ḓa hafha nda wana vho ḓala hu si na vhuleme, zwithu zwa tshimbila zwavhuḓi. Ri khou zwi livhuwa, ndi khou vha livhuwa nangwe vha siho havha vhana hafha, vho ita mushumo wavhuḓi nga maanḓa. Section B ri khou livhuwa nga maanḓa. Vha Mavhetha vhuṱungu vhune vha khou vhu pfa na riṋe sa shango ri khou vhu pfa, ngori a hu ngo ṱuwela vhone vha vhoṱhe, na nṋe ro ṱuwelwa. Musi ri tshi ya dzibuguni dzashu vhone vha tshi ri muḓini a hu tshena muthu mugede a tsheo, na riṋe kha shango ri vha ri khou tou ralo. Nga haya maipfi maṱukuṱuku vha Mavhetha ri khou lila navho. Ndi khou sedza hafha nda wana uri tshiṅwe na tshiṅwe tshi na tshifhinga tshatsho. Vha khou zwi vhona ro khavara milomo, ndi nzulele. Zwino ri songo zwi dzhiela fhasi, kha ri tevhedze milayo ya shango. Muphuresidennde vha khou lingedza uri vha tshimbile na riṋe vha tshi ri vhudza uri kha ri ite so so, kha ri ite zwezwo uri ri ḓo kona uri ri kone u tsireledza hezwi zwithu. Ndo livhuwa mutshimbidza mushumo. Ri khou livhuwa tshipiḓa tsho fhiraho, ri ḓo fhirela kha tshipiḓa tsha phanḓa. Tshifhinga itshi vho tshi vhona a tshi ngo dzulisa zwone, hezwi ri tshi khou ri gagaga ri khou itela uri ri ṱavhanye ri hume. Ho vha hu na zwipiḓa zwinzhi hafhaḽa kha phurogiremo. Nṋe ndo ndo vhewa kha tshipiḓa tsho imelela Vho Makhelwane. Nda ndi tshi nga amba nga Vho Selina ḽa vhuya ḽa tsha ngauri mishumo yavho ndi mivhuya ndo i vhona. Zwino ri ḓo fhirela kha tshipiḓa tshi tevhelaho tsha muimeleli wa muṱa a ri ite dzindivhadzo na dzindivhuwo. Ndi khou livhuwa mutshimbidza mushumo, ndi livhuwe futhi na vhathu vhoṱhe vho ḓidinaho u bva tshe vha pfa uri ro zhakwa, u bva tshe vhege ya tou thoma u swika ṋamusi. Ndi tshi ḓo dovha hafhu nda livhuwa zwihuluhulu vhasiwana havha vhe vha vha na nṋe ri tshi khou fhaṱa hoyu muḓi u bva ḓuvha ḽe ra u thoma u swika ḓuvha ḽo fhedzisela. Ndi khou zwi livhuwa nga maanḓa. Ndi ri khavho ngavhe vha sa zwi ite a Mavhetha fhedzi, vha zwi ite na kha miṅwe miḓi. Ri farane ngo rali ri vhathu vha Block M East. Dzindivhuwo dza vhuvhili ndi ḓo livhuwa dzikhonani dze dza ḓa dza ntikedza u bva vhuṱungu vhu tshi thoma, vho no khou bva kule na tsini. Ndi livhuwe mashaka, ndi livhuwe na vhadzulatsini. Ndi khou zwi livhuwa nga maanḓa. Ri vha Mavhetha ri khou ri ngavhe zwi tshi rali na kha miṅwe miḓi, dzindivhuwo kha dzi vhe nnzhi nga maanḓa. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Ndi dovhe hafhu ndi livhuwe vha motshara wa MTG. Ro shuma navho u bva mushumo u tshi thoma u swika ṋamusi, vho ri ṋea tshumelo yavhuḓi nga maanḓa. Ri khou zwi livhuwa nga maanḓa. Ndi dovhe ndi livhuwe futhi kha musanda vhe vha ri fha mavu musi ro a humbela uri ri ḓe ri vhee mufu washu. A vho ngo vha na vhuleme lini, vho tendela nṱha vha ri mukegulu hoyu ndi a muḓivha. Ee, vha ri fha vhulalo. Nda ndi khou ri kha muimeleli wa musanda kha vha swike vha ri ṋeele dzindivhuwo khulu kha musanda, ri khou zwi livhuwa. Ndi dovhe hafhu ndi vhuyelele kha vha siviki, kha vhaimeleli vha siviki ndi khou livhuwa zwihulu sapoto ye nda i wana kha tshanḓa tsha siviki. Ndo vha ndi songo zwi sedza hezwi zwe nda zwi wana, a huna na tshithihi tsho vha hu vhuleme kha hoyu mushumo u swika ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi khou livhuwa zwihulu kha siviki ya Maṋiini. Ngavhe zwi tshi rali ri ḓo dovha futhi ra farisana ra tshimbila roṱhe nga nḓila ye ra vha ri khou ḓi shumisa zwone vha khou tshimbila na mukegulu. Ndi vhuye kha vhana na vhaḓuhulu na vha lushaka. Kha vhana vhana vha miyanga ni a vha ḓivha mukegulu vho lwala no vha nna ni khou vha onga no vha vhona. Pfunzo vhe vha ni sia nayo ni a i ḓivha. Zwino ndi khou humbela uri ni tshimbile henefho kha heyo pfunzo ye vha ni sia nayo. Mukegulu vho lwala a hu na songo vha vhonaho u swika hezwi zwe zwa swika hone ṋamusi ro ima hafha. Zwino sa nṋe na kha vhana na kha vha lushaka ri khou ri nga thikedzo yoṱhe ya vha vhathu vhe nda vha vhala ri khou pfa ro fhola mimuyani yashu. Ro fhola a huna na tshilonda na tshithihi tshe na khou ḓivha hone. U vha hone haṋu ha vheiwe wo vha mushonga muhulu kha dzimbilu dzashu. Ri khou livhuwa. Ro livhuwa. Vha ḓo mangala. A zwi nyangi zwa zwiṅwe. Hezwi ndi zwa ha Mavhetha. Zwo fanela vha ha Mavhetha. Ndo vha ndi tshi khou ri Maṱodzi na Tshifhiwa vha thome vha fhole hu tshi khou fhiriswa zwipiḓa hezwi, mimuya yavho i dzulisee. Vha takuwe vha ḓe vha yo vhea maluvha vhulaloni ha mukegulu. Maṱodzi, Tshifhiwa, ndo vha ndi khou ri ni fhole zwipiḓa zwi tshi khou ya phanḓa, ni kone u ḓa ni yo vhea maluvha kha vhulalo ha mukegulu. Tshifhinga ndi tsha vheiwa. Ro livhuwa khe aḽa maluvha vho a vhea tshifhiwa na maṱodzi. Ndo vha vhudza uri a zwi nga ḓo nga zwa huṅwe, hezwi ndi zwa ha Mavhetha. Ndi zwa ha Mavhetha zwo vheiswa zwezwi nga vha ha Mavhetha. Khotsi Nnene Vho Mavhetha, hu pfi ndi ri vha fhirise tshipiḓa tshe vha ṋewa tshone. Ndi khou livhuwa zwithu zwa mushumo. Ro livhuwa nga maanḓa zwiambi zwo no ḓi amba nga nḓila ye vhathu vha fhano Maṋiini vhane vha tikedza nga hone vhoṱhe nga u siana havho nga nḓila ye vha vhidzwa ngayo nga nḓila ye vha ambiwa ngayo. Zwino ri khou livhuwa nga maanḓa, ri khou livhuwa na vha milenzhe vhoṱhe vho ḓidinaho u ḓo ri hwala vha ri ḓisa fhano Vhatikani uri ri kone u ḓa ri fhirise hetshi tshipiḓa. Nga u ralo ha vha Mavhetha vha khou humbela uri roṱhe ri humele haningei ra bva ri hone haningei muṱani wa Mavhetha ra u ṱamba zwanḓa ra kona u humela mahayani. Ndaa. Ro livhuwa, zwipiḓa zwo tshimbila nga nḓila yone, a ri nga ḓo dovha ra lenga hu pfi ndi vale mushumo. A ri bone. Dzinani ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha, Khotsi Mukhethwa, ro vha vho ri ranga phanḓa ri tshi ḓa hafha muḓini wa u fhedzisela. Muṋe wanga, ro vha humbela nḓila. Yehova vha ranga phanḓa ra swika fhano. Ri tshi ri dzinani ḽa Yesu, ri dovha ra humbela nḓila kha vhone ya u humela murahu. Ro sia muthu washu khoyu. Dzinani ḽa maanḓa, ri tenda zwauri muthu wa vhukuma u na vhone zwanḓani zwa vhone. Hafha ro sia tshivhumbeo, ndi vhone Mudzimu vha u luga, zwe zwa itea vha hone. Vha yo ri fha nungo na maanḓa manzhi a u tshila ri tshi ya phanḓa. Khe vha vhana vha mufu, vhone vha khou yo vha ṋea nungo. Dzinani ḽa Yesu, vha tenda uri zwo iteaho zwo itwa nga vhone Mudzimu vha ḽiṱaḓulu. Ri livhuwa tshilidzi tsha vhone, Murena, tshine ri tshi tshi vhidzelela tshi a swika nga tshifhinga. Kha vha ri range phanḓa ri tshi khou humela muḓini wa Mavheta. Vha ya fhulufhedzea ngauri vho luga. Amen. Ro livhuwa. Ngo ndozvivona, ngo ndozvivona, ngo ndozvivona, Mudzimu hapale. Hina ndo zwi vhona, oh ndo zwi vhona. Mudzimu ha balelwi, ndo zwi vhona. Ndo zwi vhona, Mudzimu ha balelwi. Engo ndo zwi vhona nṋe, ndo zwi vhona, oh ndo zwi vhona. Mudzimu ha balelwi, Mudzimu ha balelwi, Mudzimu ha balelwi, Mudzimu ha balelwi. Oh ndo zwi vhona, ihina ndo zwi vhona, oh ndo zwi vhona. Mudzimu ha balelwi. Vha shango vha nṱovhola nga vhushai na vhulili, fhedzi Murena vha ri kha nṋe ndi Mudzimu wa vhashai na vho xelaho. Khonani na dzone dza shavha ngau ndi si vhe na tsumbavhuyo, fhedzi Murena vha ri kha nṋe ndi khonani i re hone u fhira shaka na khonani. Vhathu vhoṱhe vha nṱamba ngau vhutshilo ha vha u tshi lemela, fhedzi Murena vha ri kha nṋe ndi ḓi dzula ndi hone misi na maḓuvha vhutshiloni hau ṅwananga. Vhabebi na vhone vha ṱovhowa vhe hafha ha hu tshe na vhumatshelo, fhedzi Murena vha ri kha nṋe ndi ḓo ima kha ipfi ḽanga ḽi sa shanduki. Na musi ndi imba nga fulufhelo, na musi ndi imba nga u tenda, na musi ndi imba nga dakalo mbiluni, ndi amba nga Murena ndo mu vhonaho nṋe nahone.